45 Production. Boleh, pengebot. Borang raga tuyuh uyak gaé. Angkel kéné awak ajak berag kéto. Punapi, Dad? 2003, buung cang meli. Semangat. Adi buung ci, liak tapak, liak ci tapak. Godol ba pasil to. Eh, aduh. Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Inggih. Ida dané penonton sané kantun susatia ring sesolahan Drama Gong. Ring galahé becik puniki, purun titiang nyinahang padéwékan. Gumanti wantah titiang saking sekaa Drama Gong, Darma Gita Laksana, Banjar Sumuh, Désa Dauh Puri Kauh, Kecamatan Denpasar Barat, pinaka duta Kota Denpasar. Wenginé mangkin jagi ayat ngaturang sesolahan sané marupa Drama Gong. Inggih. Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang wenginé mangkin, boya ja wénten sios mamurda Bangsing Windu Kencana. Bangsing Windu Kencana. Inggihan bantang cerita sané aturang titiang, boya ja madasar antuk purana, punika taler itiasa, sakémaon wantah kekawian. Duaning meled yukti manah titiang nulad pamargin Ida Sang Hyang Kawi Nguni, sakémaon dukapan sida antuk titiang pacang ardi kaulangun. Punika kemakawinan pamekas majeng ring para sujana. Mangda sida micayang titiang piteket lan pawarah-warah. Mangda sida anggén titiang titi pangancan kapungkur wekasan. Utamanipun ring sajeroning nglestariang lan nglimbakang seni lan budaya. Inggih, Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Kadi asapunika pinaka purwakaning atur titiang. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. gratis. Yén duduk mangali-mangali sambrak. Ané orang rama gong sing antusias kéné penonton tepuk tangan. Aduh. Gargita paripurna liang bayu, oi. Né makrada kéngkén. Muruk di Banjar Sumuh sing taén ada nak mabalih. Tiang terus terang kémanten niki, tapi semangat luar biasa. H-2 sambrak. Penonton Banjar Sumuh ke banjar. Kalau sing ada nak latihan. Aduh, peman masih ngiter kalangan, Pok lah. Kéné beberat dadi pragina pesu paling malu. Yén sing ngidang ngaé kedék, ket si duri sing ada nak mabalih. Titiang nunas ring ida dané sareng sami. Anggiang ngampek jam 12 peteng malih jebos nggih. Tonton ja titiang Rama Gong saking Banjar Sumuh padana nah. Seka Drama Gong Darma Gita Laksana, tepuk tangan. Asané kurang meriah, ijantuk né odong-odong, tepuk tangannya dong. Aduh. Terus sering tepuk tangan, buduh aja onyo. Nah, sing kéngkén. Kéné pedampiak ida dané mabalih tiang suksma ping banget. Om Swastiastu. Semangat biarpun Rama Gong sing taén nak ngupah. Aduh, tungkul konyang balih Mahabharata gitu. Kalau sing kéngkén di Mahabharata ada tuturné maguna masih. Mahabharata tu luung. Kéto koné tiang sing taén mabalih. Aduh. Nah, gelis satua, pang sing jauh menyimpang. Adané jani déwék dini. Ngiring Ida Dwagung Putra, Ida mapesengan Ida Radén Surya Kencana. Nunas ajah lantas dini di pasraman Wana Giri. Wana sing jada lén alas, giri sing jada lén gunung. Pamunggah alas kalawan gunung apa? Beburon kalawan entik-entik. Pidan lén raga muruk di sumuh, di kota, aka-saka, Pak. Hiburan aluh ngalih. Yén jani raga di alas, menyama jak beburon entik-entik. Kalau sing kéngkén, raga dini ngiring Ida Dwagung Putra di pasraman Wanagiri nunas ajah ring Ida Hyang Begawan bareng raga man kretes sedua kemedik. Aduh. Aduh, yén makéné nak mabalih uli pidan semangat tiang jodoh tiang ten maan ket jani. Malih jebos nyén nyedot kén tiang, alih tiang di belakang. Promosi kedék niki. Aduh, tiang nak sing didian, ngelah tiang nyama sing dén pesu si malu. Jak pragat pesu si duri. Lén, jedané bebok balih, pesu ai manjilir. Aduh, Lir. Lek, cang ajak ci, Lir. Wéh, moné semangat masa PKB. Ida dané bebek mabalih ci. Aduh, lek cang ajak ci. Semangat. Aduh. Itung ci kéngkén jani bekéné pesun ci. Cang nu kiap tawang ci, Lar. Hah? Cang kiap matan cang nu né. Né makrana ci kiap kéngkén. Cang mabalih sepak bola bisan ya. Aduh, mana sih ci kedék, Lar? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Cang sing nawang. Cang balih TV, bit wang ci. Ci mabalih TV apa ci TV balih, oh? Tuh, cang orang balih TV. Oh, ci pabalih ya TV. Ah, cang balih. Nah. Kéngkén itung ci cang bareng gén. Bareng sih kéto. Artiné aduh, Lir. Kéngkén, Lan? Boleh nak ida dané, Lir. Pedampiak mabalih. Tumbén cepuk cang kéné penonton cara nak balih sepak bola ji. Oh, sih. Cara di stadion. Sapa ida dané, Lir? Sapa ida dané? Cang nyapa? Oh, dengan bahasa Bali pangastungkara panganjali umat raga. Oh. Coba nyapa ida penonton. Wéh, suba. Nah, cang kéné nah. Ci. Oh. Sopan santun harusnya. Étika. Étika. Yén ba menyapa ida dané harus sikap sopan santun. Tegak, tolih kiri. Tolih kiri. Tolih, tengébot. Aduh, Lir, ida dané tolih né di kiri. Oh, gitu. Tolih malu, né di tengah, tolih malu, né di tengah. Oh, artinya langsung mesti jani. Tondén, yén harus dengan senyum, Lir. Senyum, senyum. Nah, gitu. Aduh, bakat ban atur janji nak. Nah, lanjut, Lir, sapa? Om Swastiastu. Nu ada penonton, Lir. Oh, ci. Adi sing ada nak saut, bongol mirip lah. Bongol. Jumun, Lir. Jumun. Ida dané sareng sami. Yén wénten temeton titiang timpal titiang ngucarang Om Swastiastu, durus cawis Om Swastiastu, dan Lir. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Sing masih cilar. Nah, segar ci jani buah. Segar ci. Ratu ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Lar, cang ka mulih. Coba peluas pekarang ci malu dija ya ci pelih pidan. Cang ka mulih. Ida dané penonton sentimen cak cang né. Ayo, buka ci, buka ci, Dik. Ci harus semangat, Lar. Engkén tuh? Semangat. Semangat. Raga ada dija? Di Pasraman Wanagiri. Pasraman Wanagiri. Ngiring Ida Dwagung. Ngiring Ida Dwagung Putra, raga Duta Seni Kabupaten. Adi kabupaten? Apa? Kota Denpasar. Kota Denpasar, DKD. DKD. Jadilah tuan rumah yang baik di rumah sendiri. Cara slogan Kota Denpasar. Oh, raga Duta Kota Denpasar memberikan contoh kepada ida dané sareng sami. Oh. Bagaimana sebaiknya menjadi tuan rumah yang baik. Agar bisa menjadi kotaku rumahku. Kotaku rumahku, rumahku, yang berwawasan berbudaya. Budaya. Artinya raga ngajegang seni lan budaya Bali, Lir. Ini di Kota Denpasar. Di Kota Denpasar, engkén? Raga wenang melajahang déwék. Melajahang angga. Oh, melajahang raga. Salah satu cara itu kéngkén sih kita Kéngkén, lah. Kéngkén, kéngkén? Jani cara ragané melajah berkesenian. Berkesenian. Berdrama gong. Drama gong. Salah satu seni yang hampir ditinggalkan itu kan drama gong. Drama gong. Nu di era zaman 80-an tawang ci. Sebelum tahun 80-an. Ida dané sareng sami cingak wénten seniman 80-an riki. Nggih. Yén bo ya gong. Yén bo ya gong. Ci awak-awak ci kiban silan sugro. Artiné walaupun nak yén apa adané Apa orang? Doh sing bisa cang orang ci. Di samping I Agung sih itu lah penggagas drama gong ada masih. Nyén, nyén? Itu Bapak Pujo. Bapak Pujo, tepuk tangan majeng ring kedua senior niki. Tangan. Ada né raga dini ngiring Dwagung Putra. Ngiring Ida Dwagung Putra pusing ngal kasiap lah. Kasiap. Jadi tangkil Ida Dwagung Putra. Tangkil Ida Dwagung Putra. Nah, ci nangkil jani kén Ida Dwagung Putra. Lugra, lugra titiang Ratu Dwagung Putra. Duaning sampun tajem Sang Hyang Baskara Dipati, durus-durus medal palungguhan. Lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Putra. Kadi rasa angob manah titiang ngantenang pamikiran Ratu kadi mangkin. Tunas ugra titiang Ratu Dwagung Putra. Yukti patut pisan sakadi atur nyaman titiang galar, indik bawa, téja muah kagungané, nunggil ring Paman. Iya. Paman Galar. Kéto masih Paman Galir. Kéwala Paman da bes sanget buka ngajum anggan gelah. Sawiréh sahananing manusané ané madan maurip di jagaté, tuah muponin karman ané suba liwat ento Paman. To té mawinané jani, gelah, Paman, kéto sarwa praniné makejang, patut nyén iraga setata éling, samalihnyané ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Patut sakadi pawecanan Ratu Déwagung. Asing tinandur sarwa mupu. Asing tinandur sarwa mupu. Apa mula ci pidan? Apa mula ci pidan? To ala jani. To ala jani. Apa mula ci pidan? Cang biasané pidan mula jagung. Jagung mula ci pidan. Oh. Apa lah ci jani? Jagung masalah cang. Kacang mula ci pidan. Oh, kacang lah mula cang pidan. Kacang masih alah ci jani. Oh, benar. Patuh masih, Lir. Oh. Oh, kéné bagus kok panjang. Bagus ci saja. Oh, kéngkén karma cang pidan. Wéh, wéh, wéh. Oh, ini cara ci. Aja anjing kan bakalir. Aduh, kéngkén karma ci pidan sebat. Paman Galar, sing dadi nak kéto kapining nyama tugelan. Mungkin luungné kapining anak, yén sing bisa tekén nyama tugelan, sing ada gunané idup dini. Mana boleh, mana dia, Ratu Agung mau kenu rasa sareng nyaman dia. Nah, Paman jak dua, tegar pakin mai. Pamekasné jani Paman. Marasa ngayu bagia idep gelah buka jani. Doning maweh-weweh pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi marep kapining anggan gelah. Ada lantas gelah dini ring Paman ané madan di Pasraman Wanagiri. Nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir, pamekas ring linggih Ida Hyang Begawan. Nah, buin ané jani, suba nyén panumayan gelah, puput ban gelah nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Samalihnyané suba gelah kapica lingga tangan Ida. Duh, nyén satmaka cihna, asing-asing apa sané tunas gelah, suba nyén gelah kapica nyén to Paman. Yukti Déwagung Putra, wedingah sida lan, cara jani, suba maan hukum laut, Déwagung. Hukum laut, predikat terbaik. Predikat terbaik. Sampun polih dalan lingga tangan Ida Hyang Begawan. Sudah diakui berarti kita. Sampun antar parikaman Cokor I Déwa nunas ajah ini ngiring Hyang Begawan ring pasraman. Saja, Paman. Beneh buka atur Paman marep kapining anggan gelah. Mapan suba panumayan gelah né jani, gelah lakar mawali ka puri, pang prasida tangkil ring Aji Agung, kéto masih ibun gelah. Inggih, Ratu Agung, yén sakadi punika pawecanan Ratu, titiang sareng nyaman titiang wantah siring, Ratu Agung. Nah, yén kéto, do nyén Paman tuna siaga marep kapining anggan gelah. Nah, jalan deh. Duh, Paman. Garja iwasin. Yén amoné kasrian pasraman Wanagiriné, kadi rasa baat kayun gelah ané madan ningal pasraman, Paman. Inggih, Ratu Agung, titiang pateh minab sakadi semeton titiang nyaman, titiang galir, cing galir. Sang sajalan. Kéweh kadi rasa ningal pasraman yén kéné kasrian. Wah, bunga-bunga saja mekar. Buron-buron sing ada né saling congkrang gitu. Beduh, landuh. Beduh, landuh. Ratu Agung. Bénjang pungkur wénten galah malih titiang ja sareng nyaman titiang ngiring Ratu Agung mriki mawali ka pasraman malih. Sampunang niki abot kayunana. Saja, Paman. Mani puan yén ada galah, lan ngiring gelah mai, pang prasida ané madan ka pasraman Wanagiri sing, Paman. Nah, jani lautang pajalan. Duaning sida lantas déwék ngidangang wateking bau tanda-tanda di mantri. Yén satuang indikané suba liwat, nyén bani kén tongos i déwék, nyén bani ngantenin tegak i déwék. Sing ada bani. Ulian ban kawibawan, ulian ban kaduaké. Sih. Sedeng mara lantas i déwék makletep nget. Sela genti mara teka utusan Swala Patera. Nyapa nyuwun minakadi titah Ida Dwagung Putera, sadinaning jani pang sida lantas i déwék tangkil. Nah, paling melah madabdab i déwék. Sayuwakti amuk titiang nantana pamijil palungguh Cokor Déwa. Iya nirkamuyan titiang. Waluya pati Ida Betara Wisnu angkat palungguh Cokor Déwa. Kadampingin antuk Ida Betari Sri. Sayuwakti amuk titiang. Lugra, lugra, lugrayang titiang Ratu Dwagung Malingsir. Taler Ratu Dwagung Istri. Kasarengin antuk Ida Dwagung Putra. Dumugi titiang nénten kacakra bawa antuk wibawan linggih palungguh. Sayuwakti napi sané sampun sida katur ring ipun I Agung, ring saparindikan kawéntenannyané minakadi linggih kaprabon palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten nyamén pada buat kaluihan agung jagat riki pamekas ring Surya Buana. Lugra titiang Ratu. Man, da nyén paman ba sanget nyumbungin anggan ngelahé. Adané Puri Surya Buanané buka jani, tuah pangubaktin paman. Ngabih linggih gelahé madeg nata, kairing ban Yai Panjak ajak makejang, mawastu kerta jagat. Waduh. Sané mawinan kerta jagaté kadi mangkin kaya ja wénten. Wantah Palungguh Cokor I Déwa sané makawinan. Palungguh Cokor I Déwa suéca kapining panjak, punika taler panjaké makasami, subakti kapining Palungguh Cokor I Déwa. Nika sané makawinan, subakti kalawaning makaron asih, tunggal. Tunas lugra, pidaging nawegang titiang Ratu. Sayuwakti pisan aturipun I Paman Agung, taler masihipun I Paman Agung. Tiang sané nampingin beli sawai-wai. Marasa angob sayuwakti titiang beli. Yén amunika beli ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler pasuécan beli ring ipun I Panjak beli. Nika sami tiang mawinan baktin ipun I Prapakih sareng I Panjak sareng beli. Lugra titiang Ratu. Agung Istri. Patut pisan sané sampun sida kuningayang Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Dwagung Lingsir. Ratu, Dwagung Lingsir, napi dah sané mawinan jagat puniki tekti wantah sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Nelebang ring sajeroning Sang Hyang Aji. Sama, Wéda, Dana, katekening kawinan. Makasami panjak-panjak druéné sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Sugra titiang Ratu Agung. Mangda sampun titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ngiring nyampa nyuwun minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Napi té sané makawinan? Semeng sakadi mangkin, Palungguh Cokor Déwa kasarengin antuk Ida Yanak, taler tara baula, barudan mantri makasami, wénten ring kerta pabusana, tur sengkél pawecana. Sugra titiang. Paman Agung. Akéto masih Paman Anom. Titiang, titiang. Katekaning para bahudana tanda di mantrin gelahé ajak makejang. Makawinan gelah ngutus anaké buka paman, apang prasida tangkil buka jani. Ada ané mabuat bakal baosang gelah dini di Paseban Agung. Sing ja ada lén Paman. Unduk ya I Cening Bagus, putran gelahé, suba madan pragat nunas ajah-ajah ditu di pasraman. Tur suba ngamolihang lingga tangan Ida Hyang Begawan. Unteng baos gelahé, wah katuju tekén ya I Cening Bagus. Ning, Cening Bagus Radén Surya Kencana Ida. Aji kalawan ibun I Déwa. Suba ngancan-ngancan lingsir, suba madan werda. Manut daging sastra agamané ning, ada ané kabaos catur purusarta. Dharma, arta, kama kalawan moksa. Adungang aji lantas tekén catur asramané. Jani mula galah ajiné luas ka tengahing alas. Bakal wanaprasta kairing ban ibun I Déwa. Kayun ajiné jani I Déwa nyén bakal titahang aji ngentosin kaprabonan ajiné dini ngamel jagat di Surya Buana. Men, men, men kénkén kapikayun ban cening? Bagus. Surya Kencana I Déwané. Nak beneh pesan buka baos ajin I Déwané. Ibu kelawan I Aji nak ngancan tuané. Men nyén lakar buin ngentosin linggih ajin I Déwané? I Déwa tuah putran ibu tunggal, ning. Sing nyanang I Déwa buin mapineh. Cutet iringang kayun ajin I Déwané, ning. Inggih, nunas lugra matur sisip titiang Aji Agung, kénten taler Ibu. Indik pasuécan aji, titiang wantah suksma, riki ring Siwa Dwara sampun puput. Sané mangkin niki aji titiang pacang ngentos linggih, titiang wantah sairing. Sakémaon aksamang pisan, kawimudan tur namet titiangé kalintang. Men, men, men kénkén Paman Agung? Tawang-tawang titiang. Yén kadi sapunika Palungguh Cokor I Déwa, nika sampun ciptayang bakti ring Guru Dwipangga, sayuwakti karcita titiang warga. Kémaon, tibet prada wénten Palungguh Cokor I Déwa kapiyambak. Manten yén titiang dados pangabih Palungguh Cokor I Déwa, banggiang titiang nampil Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida. Lugra titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan napi sané sampun sida kaning ring patih druéné. Taler Déwa Agung Putra. Ritatkala Palungguh Cokor I Déwa nelepang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Aji, lugra titiang. Sapatutnyané i pianak mula nginutin pamargi pinunas Ida Rama. Napi malih Palungguh Cokor I Déwa sampun ngamolihang pasuécan lingga tangan Ida Anak Lingsir. Niti sastra, asta brata, danur dara, makasami sampun katelep ring sajeroning angga, sampunang Palungguh Cokor Déwa sumedang saya. Titiang makasami Sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Sakéwanten lugrayang titiang Ratu Déwa. Men, men, men kéngkén Paman Anom. Yéning kawilih dadi, yéning dados titiang matur piuning, mangda sampunang titiang kacakrabawa. Ritatkala Ida Yana kadadosnyané pinaka tedung jagat riki ring Surya Buana. Risampunang Ida puput nglarang sané kawastanin ring Brahmacari. Wenang nglantur ring sajeroning pamargi napi sané kawastanin ring Grahasta Asrama. Ora titiang. Adi Ayu. Né dadi misak beli tekén unduk ya icining. Wan kaliwat legan kayun aja. Sayuwakti pisan. Sané mangkin yén amunika, punapi kayun ipun sami? Nah, nah, Paman. Dong, dong matur, Paman. Pang gelah tetimbang. Kéngkén gelah bakal malaksana. Bro, titiang Ratu Déwa Agung lingsir. Yéning nénten iwang antuk titiang matur. Duka sané riin Palungguh Cokor Déwa ngwéntenang tel pawecana ring panjak makasami pamekas ring Ida Déwa Agung Putra. Mangda prasida jagat Surya Buana kalawan ring Candra Buana masikian. Lugrayang titiang. Mangda sampun niki Ratu kasengguh ring jagate sang murdaning rah tan satya wacana tan nginutin pamargi uger-uger sukupan, éling-élingang dumun pamargi druéné duk sané riyin mangda prasida masikian Surya Buana kalawan Candra Buana. Tapi kabaosan ring anak titiang, tapi kabaosan ring anu, mantap. Gimana? Iya, kayun-kayun malih. Jagat di Candra Buana sampun ketemu, sampun urusan oleh. Sané menang, pengen kedua putra, ya, cuy, tentu. Putri Ningsih Perang, sané menang, pengen kedua putra. Paman Agung. Atur Paman tekén gelah nak misi. Pamekas Paman Anom. Ya, Ratu Agung. Gelah nu éling tekén sebayan gelah 20 warsa ané suba liwat. Kalawan putriné ditu di Candra Buana. Nanging guminé ditu suba nyak. Karejeg ban singa perangé, Paman. Nah, jani kéné, Paman. Pamutus baos gelahé. Pang sing gelah kasinengguh nitya wacana, lipia tekén semaya. Pang sing ulian wicarané, puriné dini rered. Mau Paman majalan. Alih-alih malu Putri Candra Buanané. Alih ya cening Candra Déwi. Pang kanti bakat ban Paman. Yén sing bakat ban Paman, kala ditu buin ngelah. Lakar ngadakang peparuman. Lugra matur sisip titiang Aji Agung. Yan kadi asapuniki pacutetan parung kadi mangkin. Bang Hyang, titiang nyinahang cihna subakti maring Guru Rupaka. Bang Hyang titiang ruruh lampah piari Aji. Nénén malu cening bagus. Ibu nak sing mapisalah kapin pangubaktin I Déwa tekén puriné ning. Kéwala, yén mula kéto keneh I Déwané, sing dadi mula ibu lakar mungelan keneh I Déwané ning. Kéwala ibu marasa gandita nyening, sangkanan pangubaktin I Déwa kapin Ida I Aji. Nah, yén kéto, lautang I Déwa majalan ning. Kéwala pangidih ibu kapin I Déwa. Jalan nunas ica malu di mrajan ning. Dumadak-dumadik Ida pang suéca kapin paukudan I Déwa. Nah, Paman. Duaning suba putus peparuman ané buka jani. Pianak gelah suba sadia bakal ngrurug ia cening ayu. Lautang Paman majalan. Cai parek ajak pedadua. Iring Paman. Adi. Tungdu anu matur kéto di ajeng parumané. Sing sajan mirib Anom ngerti, sing sajan mirib Anom ngerti, kénkén keneh beneré. Beli, nénéng luar adéng-adéng yén beli ngraos kalawan ngangan buka titiang. I Anom sing taén marasa pelih, singsal, rikalaning matur ring inggihan Ida Anaké Agung. Nom. Ya. Bena nak setata ngejang Anom tongos, ngejang Anom tegah. Pang nyidang Anom meli vila, pang nyidang Anom ngalih kasugihan. Yén ngadokang bena dadi paraga kesengken mantut. Yén malu, maksud beli ngraos to, artiné da terus dadi para kan kéto. Suud mamarekang monto, duk kapan Anom nyidang meli vila, duk kapan Anom nyidang meli mobil. Yén bena nyidang meli vila, meli mobil, ulian kaduakang bena kénkén, Nom. Sih. Cuh, Agung, Agung, Agung. Uyar ikang japa mantra yan kasalimbur dénikang rajas tamas. Liu nawang tutur agama kéwala laksana jelék engkén buka beburon, da ngraos engkéto. Anom matakon kalawaning Agung. Agung kalawaning Anom, apa tugas sesananing raga dini? Tetugas sesanané raga mamarek. Pang setata éling, pang setata paek. Dadi parek. Oh. Sesanan tugas parek mula setata paek kapining linggih Ida Betara, kapining sesuunan. Yén ritatkala Ida ngruntung tel pawecana, singsal pamargin Ida, tan Ida éling ring angga, iraga ngelah sesanané pang setata Ida satinut ring sajeroning pamargi. Jani kénkén samayaning Ida duk sané dumun. Kadén beli ngraosang jani. Sing ada luih engkén nyama di gumi kal ajak seken-seken idup di gumi, dong dadi I Agung kéné ngraos. Jani kénkén unduké. Patuh cara jani, Agung kalawaning Anom ngaturang ayah, kerta masa, kerta tepang rayu, masa waktu jamané kénkén uling Kali Yuga pang dadi Kerta Yuga. Yén terus Agung ngaba laksana-laksana kéné, tinut nglantas kén para badamu, panjaké makejang. Nom. Mana? Sih, Anom cek lantang dadi satua, wé. Nutur Anom jani. Sih, cek lantang satua. Tumbén marasa buntul bena di ajeng parumané. Ulian I Anom. Ané ngranang I Agung buntul sing ja I Anom, kéwala ulian kadua kabisan Agung padidi ané ngranang Agung buntul, wiréh ngejang kata bisa, dadi kén pantes sing ada tongos. Bisa Agung dadi patih, kéwala dadi sesana sing ngemang. Dadi Agung patih, kéwala pantes matur sing ngemang. Nom. Né patih ulian ngangon kena ngalih gaé, ngalih PNS, ulian ngenjong pipis pasal kuda kena jani. Seumur hidup, seumur hidup, pipis anggon mayah to kal gelek engkén raga, disubané ngelah kurenan panak, panak makan hasil. Nom. Nomo, kénkén aku. Duk kita masemaya. Saja. Atur anu mara sing itu. Bener. Duk duang aso tiban né suba liwat. Saja. Yan pinah-pinahang gumi Candra Buana nak suba kagebug. Duang aso tiban Ida Dwagung Putri di Candra Buana duk Ida kari alit. Duang asa tiban suba liwat. Méh-méh jani suba dadi déwa hyang. Biin Agung ngraosang kéto, wartamana artita negata. Ané pidan né jani né kal teka iraga i manusa sing taén nawang. Apaké ia nu idup, apaké ia nu mati. Kéwala sangkaning baktin benoi dadi parekeng, kénkén iraga setata nunas ica, satinut kapining titah Ida Déwa Agung, jalanang malu tugasé, begajih ka jemaahé. Nom, dong kalantang mananom. Dong magenep satuangé, jalan. Nah, pang sing liunang raos, Anom. Pang sing masih agung salah penampi, raga wak manyama. Pang sing ulian gaé, raga pegat manyama. Nyama, nyama, Betara Yama, nyama, nyama, luung. Majalan, bedik. Nah, raos. Aengkén ja sekitan agung majalan. Ané penontoné masuriak. Sira masuriakin bener. Masuriak. Nom. Dueg saja Anom nutur. Yén nirkamayang bener Anom waluya padi gedé sitiran. Dueg saja tutur Anomé. Kéwala kebat Anom sirah. Yén bener lén. Bener Agung, waluya kadi kedis kukuran. Belog saja nutur kéwala kebat ngelah. Nom. Antos. Sing luung asané paningal maan ngriat. Jeg saget suba lemah. Kéné ba di padukuhan lantas. Nuju sasih kapat dingin-dingin jeg leplep bepulas. Nah, kuala yén tengai raga bangun, ubuané nyén ngrunguang. Raga kéné misi ngayin ubuan. Semeng maguék kéto pang baang koné maman. Tengai guék kéto pang baang maman, kéto masih sanja. Dasar mula céléng lemo apa kadén to, Man. Buin koné raga ngayin kita. Yén ba ngayin kita berat ba. Yén sing raga makita, raga idup. Yén ba idup harus makita, pang ngelah kéné, pang ngelah kéto. Nah, kala raga eret indria bindik kéto. Dasar raga tua sing mula utsaha telarah pana karya sih paka-pakakan. Kén koné geginané to jemak, yén suba seleg, sinah raga mapikolih to. Tuh. Buina lantas kéné, semeng ba ka tegalé. Tengai maan mangaso, sanja buin ka carik, borang raga tuyuh uyak gaé. Angkel kéné awak jeg berag kéné. Ulian gaé ba ngajak berag kéné, pang berag to sepatang. Nénéh, né gén kéné padahal nak tulang gén niki. Nah, kala sing kéngkén, sing kéngkén. Yang penting raga ba seleg magaé. Né keling jani dija ya kurené né. Ngelah kurenan cara kuluk peking. Orang jak memetok terus. Nah, to bosong jit nyi suluin. Eh, sing tau masak, ada di dini. Yén moné kurenan nyi gedé sing tinggal nyi lén tuni. Eh, yang tepuk nih. Mih ratu. Berang kadangnya apa dogol ini nih. Tawang, kuat kan kurenan nang ditu. Togok, togok di bisanya ngesul nyi di sipah beno di bisanya. Beli nih nyekelang sipah, itu sih kemoy lah kocak isap ngesul tuh. Mula ya nyi, mula kurang ajar nyi mula. Kurang ajar kéngkén. Wéh, sing tinggal sebang kurenan. Bebenah kurang sebana, sebang kurenan. Yén monto kulit nyi kuang materik to koné suluin nyi. Kéngkén. Wéh. Sing tinggal sebang kurenan mara bangun nang gaénang kopi, pemenci. Barang nang nurin kucit apa kéné? Eh, Beli. Yén beli nepung kurenan mapayas sing demen. Demen dong, Mbok, demen. Demen coba ya demen, ngudiang men pedih kéto. Gaé malu jemak, mara beno mapayas to ja iyu. Masa orang mapayas? Kan kurenan beli lemah, peteng jak di kebon, kan peteng sanget kéné kurenan beli ya. Bang ya nama payas kapan-kapan aé. Man beno ngalih kurenan nak bo konén magaé kéngkén nyi. Bang, kurenan nuutang jaman, cara jani dadi ibu gaul apa, pang taén dadi nang ibu PKK apa. Nah. Désa kéné. Yén moné kék potong nyi, boré kuang biang anté ké jang di pemelang kaing, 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 kéto cecep. Kéngkén, kéngkén potong kéné. Hah? Cara kuluk peking kéné kok. Eh. Kecil-kecil cabai rawit orang beli. Kéngkén to. Eh, bang, cang beli goyang. Aduh. Kéngkén. Bang. Kijap-kijap ja mataan beli, bang, cang beli goyang. Eh. To di dak nak liu nyi ngotok kéto. Kéngkén menang. Di nak nini pren liu sing dadi ngotok kéto. Yén mau kita ilin nak jak dua kan ngawang. Man beli. Wéh, nenek malu. Kéngkén. Beli curiga ké nyi né. Hah? Yén kéné unduk nyi sedina-dina nyi jak setata mapayas. Apa sing jaban sing lah mitra? Apa to? Curiga beli, sajabané nyi ngelah mitra. Tong uda nyi mapayas ngedas lemah. Curiga beli kén cang lah mitra. Selingkuh kéto. Kéngkén sing curiga kéné, lantas cang kelakar sing nyi semang pemain bodi ya. Kalau sing benah banyu orang kau diangkat nanti. Eh, eh. Beli curiga kén cang kéto. Coba nang kedang nah. Yén moné kéné iraga idup di désa. Di alas sebet kéné. Nyén anaké muani-muani truna-truna. Nyén nawang gamah jak nyuma mitra nyén. Nyén nak nawang ngalih dija dong aku. Gamah aja mamitra kéto. Orang kalau sing benah banyu masat karo uliang can nasi. Engké dah, uliang kéto. Karo uliang can nasi prajani. Sing ngantos ben mani ben. Nah, né, né, jani né. Balik cang jani nah. Balik né. Beli ngorang cang mamitra, beli ngorang cang selingkuh. Mula saja, ya kan? Mirip cang beli nyén ngelah kena kéto sangé. Saru-saru kan beliau. Semengan nyemak tamak, nyemak capil. Sing tau nang cang beli, nyelat beli baju pemaku sing peganteng apa dan kerjanya. Bakal dicari, jang beli tambah beli, jang beli capil beli, meseh baju beli. Ketemu lantas beli ngajak nyén jadi tu, sing tawang cang. Eh, pang berak sing ada tu. Hah? Pang berak beli sing nyemak gaé kéto. Dong sing beli ada nyemak gaé kéto. Iya. Kéngkén beli gaé kéto gaé kecare semang ba kecare tengai ke Tegal kan nyemak gaé mamitra. Ban baya kéto, cang. Dong masih sing ada kéto doang. Ah. Pikir yang malu pikir. Eh, aduh. Aduh, wong iya masaut orin kan. dadi nanang. Wéh, wéh, to ba nyi ngelah panak, ajin panak nyi ngatua, ajak reramané bani nengkik. Kéngkén to? Ajin panak nyi ngatua, ajak reramané nengkik, ia mamunyi. Nyi ngelah uruk-urukné to. Cang kena ramé ngelah panak kéto. Men sing nyi ngelah panak, nyi kacang. Sing beli bareng ngelah gaé panaké. Hah? Kadén monto suba orin cang beli, hah? Cang nak sing marasa ngelah panaké. Sing beli marasa ngelah panaké. Sing. Pidan kadén suba orin cang beli. Cang nak cara semam mumpung nyuh kan. Awas suba tua, suba ruyut, ento nu suba sing nyidang magrepek-grepek kéné, boh. Nu masih kisah-kisah, apa adané tengangsah beli. Nak cara grepek-grepek cang. Kalau dadi nesen neneng, benar suba bangun cucu, mana ada, Bang? Aduh, néné, néné, bakanyah ati ké nini jani. Nini jani né ba cerdas, kéweh ban nguluk-nguluk. Wéh, bapa sujatiné, eh, bapa. Cening sujatiné bapa ngelah panak. Mani da ngawang-ngawang nyén ngelah panak, apa kéto. Aduh, Ning, pikir nak malu, Ning. Mémé luh, mémé suba tua. Masa mémé luh tagihan layangan? Tuh ada bapan, Ning, tuh. Tuh, demennya lekad panak, jani sing layang bener tagihané. Yo, tagihan layangan, tuh, yo. Nah, mai, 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 malu, mai. Kéngkén, kéngkén. Layangan. Kadén bo gaé layangan bébé, pokoknya. Lion nang benagé, Ning, lion benagé, Ning. Liang layang bo gaé nang bo. Men layang apa kal tagih? Oh, layang cara jani, Pak. Kéngkén layang cara jani to? Layang kapal terbang. Oh, kapal terbang. Oh, pang kéngkén kapal terbang to, pang kéngkén? Pang bisa, yang kapal. Nih. Layang kapal terbang. Lén tetagihan ni jani. Tuh, berdua badan panak. Yén beli pidan nak lén demen layang. Oh, kéngkén? Layang pecuk-pecuk, oh, gak demen. Layang pecuk-pecuk, benar, benar. Wah. Layang timpal. Nak ada luungné layang pecuk-pecuk to. Ngaé kéweh, ngalih penékné kéweh. Di bonyak menék misi nganu, wén. Misi ngelopéng apa adané to. Oh, nah, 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 nah. Eh, ini. Ning, jani sambil bapa di tegal, jani tunggal layangan. Men, panak iluh dija? Oh, kang dedar kalau bok. Oh, yang itu lah nak masih nggak ada. Ada apa? Kang kali jani, sing masih ngenah lawakné Mbok. Alin-alin kema, alin-alin mai, sing masih ada. Sing ya inget I Mbok, jani lakar ka tegal ngembang I Mémé lan I Bapa dedaaran. Dong dija ya I Mbok? Mbok. Alin-alin, tiang kema mai, Mbok. Dong saget ba dini. Men panak kéngkén nuli tuni Mbok dini. Apa puper luh kéné majalan suba diadéng. Antos Mbok malu. Mai ja, Mbok, paekin tiang. Mbok, makelo tiang ten taén magendui rasa kapining Mbok. Yén moné kadi rasa, Mbok, gargita manah tiangé. Ngelah buka i mémé, kéto masih i bapa. Ngelah adi bagus genjing kéto, Mbok. Apa buin ngelah Mbok jegég buka i Mbok. Kéngkén orang luh, Mbok jegég. Besanget sadané luh ngaju Mbok. Masih luh kéné sayang ja i mémé ja i bapa. Magenep kéné. Mbok apa, Mbok sing nganggo. Ih, doh nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu.